Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңдер! Сіздермен бүгін мені бар. Мен Ахмет. Достар, бүгін біз Челлендж Кидеттің үйіне қонаққа барамыз. Біз ол жақта светная вечеринка ұйымдастырамыз. Біз қандай түс таңдадық? Сары түс таңдадық. Мен қазір осы сырғаны тағамын, сосын Ахмет екеміз үстімізге әдемі сары түсті киім киетін боламыз. Ал енді бізде қандай зат алғанымызды көрсетейік. Бірінші бұл ярке шоколад және ананасовый сок, сосын шокопай, реки рулетки, екі кукуруз, сосын алма мен пирог, және де екі тук және M&M's. Сосын чипсы. Достар, біз мұна... Достар, мұнаны біз үлілерінде тұса кетеміз. Біз олар бармайды, біз Ахмет, сосын мамам, сосын мен барамын. Ал Найсхат бізде қонаққа кетіп қалды, жиен қыздардың үйлеріне. Жиен, ойшым, қонаққа кетіп қалды, мұнаны біз үлілерінде тұса кетеміз. Достар, біз осы подарктерді басқа блогерлерге береміз. Басқа болатын блогерлерге береміз. Бізде де басқа блогерлер болады ояқта, соларға беретін боламыз. Оны сіздер алда көресіздер. Достар, бізде еще шарлар бар. Оны сіздер алда көресіздер. Біз, достар, біз осындай сары түсті заттар алдық. Ал еще біз бірге Челлендж Кидеттің үйіне қонаққа барайық. Кеттік! Ал, достар, біз жолға шықтық. Артта ана мен Ахмет отыр. Ал, мен алдында отырмын. Ал, достар, біз келді. Мына жақта дастархан дайындап қойыпты. Привет, Амина. Привет, Аружан. Привет, Мариям. Міне осындай стол дайындап қойыпты. Міне достар, біз подаркаларын бердік. Аружан уже түсіріп жатыр өзің каналыма. Түсіріп жатыр. Иә. Привет. Привет. Мына жақта қыздар өздерінің осындай подарктарына распаковка құрасып жатыр. Жақта Аружан өзінің подаркасына распаковка құрасып жатыр. Бірақ нанда нелері әртүрлі. Күйлерінде бірсін. Короче, сахар көп-көп, рахмет. Біздің де сұлықтарды көпінде. Арудың әлемі Аружан. Фатима бар еще. Ол ана жақта ойнап жүр. Сосын Ахмет. Сосын Амина лайк. Ана жақта Аминаның інісі Амир отыр. Привет. Достар, мен жеңіп қалдым. Давайте.
тамағы қосады. Да, кішкене. Қосылмай отыр. Қоссай жей. Жалдыршы. Аржан. О, молодец. Мариям жеңді. Мариям. Молодцы, барлығын күшті ойнадыңдар. Аминаға деп еді. Мен шықтым. Сосын, достар, қазір біз Фортуна ойын деп жатырмыз. Қазір айналып отырмыз. Домалақ болып. Достар, сіздер бұл челленджді Челлендж Кидет каналынан көре аласыздар. Достар, біз қазір паркке шықтық. Достар, нағаттан бізді итсен қорқы батырын олар. Мен де қорқам, бірақ. Мен не болсын шық қорқы батыр. Достар, ойсын біз үйге бара жатырмыз. Сәймен. Оф, дұрыс, ана жақын кете сала керек еді, шоу-шоу жатын мен ол жағы. Ана жақта, вообще көп шар еттен, ол жақтан әкел атқан ғой дейді қыздар. Ана, ана жолмен барамыз. Шошты. Не фәлі шошта береді, мұна адам тұтсы жүрді. Только жүгірмендер. Арттарын қарамында шығады, арттарын. Ей, қорқыныштарынды білдірмендер, білдірмендер ойшы. Сонымен біздің көшеміз өте керемет екен. Бұйыр, өте керемет кеп тұрындар бізге. Шет Рахмет, мен. Рахмет. Ендігі қазір енді кезет канал номер. Нас рахмет. Красавка. Рахмет, көп-көп. Фатима, айтсай рахмет, красавка. Бұл қазір бізде бар-бар анасына Айша кемегендікте сізге береміз. Ой, рахмет. Айша, сені сұлымды алып жатырмын. Рахмет, құтқа. Достар, біз үйге келдік. Біздің блогерлермен кездеспегенімізге көп болды. Бүгін енді осылай кездестік. Бүгінгі күн мен үшін өте керемет өтті. Видеоның соңына үшін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.